To student atum, ne nangtum aphan tumi nangpacharli toi, la translate alam an ke nangcharli charlilo ke dei. To ante Arnam keso pu English alam men achok, Assamese alam men achok, nangtum kopi ma kethek translate tha to. Sir, God is hot. Klarbong ke to, nangpai pu tha. God is hurt pu sir. HURT, hurt. To ante hala Birju abang ke pu tha. Sir, God is sick pu. To ante hala Ojoi Bodekan abang ke nangpai pu tha, Assamese pen ni pu tha choklo nang ke, English alam ke ne ta aphrang pen ta kedundedet apot. Assamese pensi nang ke LP pass me ong dei. Nang Assamese pen ni punon. Assamese alam pen nangpai pu tha po me ong. Oh, sir, tur mother. Oh, no, no. Tur ma, tur ma. Lalu bo. Tur ma tur te kali, non ke nangle ningje non pusi ne na toi. Hala non ke Arnam keso pu nangphan Assamese alam si ne nangphan nangpatranslate toi ke. To ningje non. Eh, lapu abang ma sir. To, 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 pupo. Arnam keso. Oh, keso pulote bikhai. Bhagwan bikhai. Choklo ma sir? Het, ajat abikhai ra avelo lo ke ne nangtum aphan. Thek ma thekthe ma tumi nangtum kosonsi nangcharli ma. Nangcharli pame ma, mate nangcharli parlin ma pusi ne nangtum aphan nangkarju tap chot le. To ne non next question arju thupo dei. Non ke nangnu nangchiden pame tu kopi abikhai bikhui ma. Ante Shakti Kapoor dak itum Karbi Anglong along vanglo pute laphan kosonsi itum amen ka-translate po. La nangtum nangthan tha to. Shakti Kapoor jongsi Karbi Anglong vanglo pute pe kangtang pulo sir, lahan hang puke. To klarbong ante nang ke hala Shakti Kapoor jongsi ha areng kelok adim damlo pute lahan areng kelok alam pen amen kosonsi ka-translate po, labang nangthan tha, nangle ningje non ke. Oh sir, Shakti Kapoor jongsi areng kelok apirthe damlo pute strong clothes pulo sir, la-an ke joy le. Kalanglo dei. Nangcharli ke nangcharli bon, osomar atum ke ade si anta an o-edetlo, kove ke chuloklok ne pini bihek angko mene. Nangpai rong kove nai phin phin ma nangpha. To, choklo lahai ke. Nang nangthakdun abang choklo. Non next question abang ke lalo. Bait hala akong telong, aphi akong telong dong acharting ma mate aphrang akong telong lo, la nangthan tha. Sir, kematha dam ang putar lokreng laplo. To Bodekan ante nang ke nangpu ta scooter vek ver apot ko. La nangle nangthan rong dei. Sir ta. Jirpo atum angno si nangpatherak motor phlu phlu vevek pu nepo. Kalang sir, nepo ke adap dap kangta dampo pulote barpo pulote hem arlo pen phlu phlu chiulaipo. La ekdom kapaphlu. Eng, eng pu sir pu achaka karting ting ne theklong ateng te aphi achaka si karting. Chinine re sir, aphi achaka lo. To la-an set kere veret kechok veret pute nangle chematha non, kopi pusi ante aphi achaka aphrang along phodundedet titilo. Hit kopi ara sir ke hinam de lam arjul titi. Thang thelun tumi. La aphi kedo atum he, kopisi nangtum banghini ahem pen nangkacharchu sai mati. To chesong, nangle nangthakdun rong non ke. Mahatma Gandhi amahang thek komantu lo, la le nangthan tha to. Oi, ko chesong. Chinine si nangkarjulo so sir ke. Sir, Mahatma Gandhi ke a-birthday arni si amahang thek sir. Ba nangtum bangphli ta kethek apangcham ma nangthakdun tap tap nangthakdun pru he. Kopi ma nangthakdun ning ason la le nangthakdun vet vet noi. Non ne nang-arju thupo. Sir, nang-arjupo kali, netum ke chinine lang, lasi nang nangthan tha, Mahatma Gandhi mantu la amahang thek ante, netum ta chini ingtungduk. Ba la-an anak ke joy si ne nangkarjulo ma pu, apu bong long tong tang amat thangdak amat ra thek arpu ave latum jo. Mahatma Gandhi amahang thek ke itum dak India, India angkang la country longle angko si bang amahang theklo. Hu iphu, iphu selet ahut si lake amahang theklo. Kilurin titi osomar ta. Sir, nangphu ke selet hai. Seta netum aphu ke selet le kam klemrok. Ba osomar ade kangtang rinti ta pokali ateng de. La ne kopi a-question si nangkarju ma la le nangcharlidun dun noi. To. Men mit pen kechatnai kopi ahormu lo, la le nangthakdun noi. Sir, men mit pen ke nepei aning kithi ahut nangkephlung chatnai lo sir. Ba ko nang nangthak tap tap ta, methan ok pen chipru loklok ta chuma pilo. Lake God made pulo, man made pu. Ili monit iri pen keklem ahormu kopisi kechatnai ma, lasi ne nangkarju mati. Ai sir, gari lo, train, aeroplane, helicopter, lapen bike, an kechat chat bo lahai ke. Ba, nangtum kethek kachingkhan angse lo bon dei, matric kepass ji atum angse lo nangtum. La nangtehang aphuthak along kehom lun ke lake current abol lo yo. Dak inut arjap lo non, hu dak inut on amo hadak ke-on ketang men dak ta karphitpo. La nangdung kehom lun ke nangtum nangning chibi nangji ke. Lahai matha nangji, science kacharli osomar pote nangphu choling lang neng dei. To, cholo, lahai ke nangtum nangphu plengplelang apotlo ne non akejoi muchot nang-arjupo dei. H2O ke kopi aphansi pudamlo, kopilo la kachemanji ke? H2O pulote H2O ke hydrogen plus oxygen when it combines. Oh, langlo lake. Hai, H2O ke langlo sir, lang, lang. Neke smart pi. Lang. To, labang ke choklo. To ante H2O plus H2O plus H2O ke ante kopisi kechemanpo? Neke science akitap along along ke H2O plus H2O an avelang along. Non ke H2O plus H2O plus H2O lang, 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 lang along lang bidun te. Hagor along angko hagor athak, hagor athak angko hagor athak. Lang thip. Sir lake ban pani lo, lang ke thepo lake. Pirthe kanglumpo. Nangphu thomkep answer nai thaklo lake. Jong hele plus kuri ta lake, water de water lasi dovetpo. Henlo si charli pame metu pulo mati ko nangtum aphan he. To, cholo to. Nangtum pai kopi ne nangkarju ason dolang ma? Nang-arju tha to nangtum pai. Ne nangthakdun lang. O sir, ne nangphan ison alam nang-arjudun lang, ne laso question confuse vik an nangpaklar pame tha. Pillar pu along, P I double L, pi apotsi double L dokoklo? Ini ke dak L isi an ta meji, sitame double L dokok, ne labang bujije detlo. An kamatha ta. Osomar atum ke angbom kedo, arloso le ke-en te osomar ta banghini bangkethom kacherop ta kedopo. Hala double L kebidun ke jo, pillar pu ke isi nungjok aphansi pudam ma dei, jongsi hala L isivet pute anungjok thirthedetpo. La double L kebidun abang ke anungjok pathir muchot nang aphansi double L kebidunlo dei. To non next question. Nangtum chinilaplo ma, chinilaplo ma ne nangpacharli toilo. Hala Goa ingnar konat tong damlap ne, laso answer abang nangtum anuttin tame nangthak rep, nang-arjupo ne non. Goa ingnar konatsi kedamlap ma? Sir, Dongmukak ta ingnar klangver titi sir. Kaziranga along talo sir. Lapen Durga Puja along ta plastic ingnar klangver ti sir. Chalo Joy, nang ke nangphu charting chen ke. Hor kejun onglo bo. Bang bang ke hor kejun pensi amahang kekang pu, nang bang ke hor kejun pensi keroplo. Nang amahang si kachebhai kali, nang ke kachingsom thulo. Nang mum anta ayo, kekek kangkanglo. Lahai ke nahok le kedam ta kalilo. Goa ingnar ke Guwahati alongsi dolo, itum Assam alongsi. Kopi apotsi Guwahati pu amen ke-ir ma ta nangtum chini nangpo lasi. Guwahati pu ke-irlok abang ke Goa ingnar an ke dak Guwahati alongsi vangla apotsi Guwahati pu amen ke-irlo. To ne non next nang-arjuthupo. Kerala pu kopi aphansi pudamlo? Kerala pu adim ke nangtum ta chinilo bo. Laso apot nangthan. Hor kejun po li sir. Nangpu tap ra ri, neke hor kejunje, neke lahai ke ne ha nangkoi ri, neke to choklo, la ne si thok charting boi pusi nang nangpu bo, penap pen chek nangchehop het po, kaiphong hop het po dak ho sir. Tita Kerala pu bo nang nangkarju. Tita Kerala, Kerala pu kepudam athe ke Bharat adet adang pini arni anta Kerala kehijik het ke hadak pensi keparichenglo, lasi pini arni anta dak itum adet along ta Tita Kerala kanglelo. Ning dok di sir, Tita Kerala. Choklo, la Kerala pu abang ke ahok thailo mene, ne ta aphrang Kerala dam ahut. Hadak Kerala aphan ketun chomesen, laso apot thailo mene ha. To non abang itum, non dak itum dorapet ansi kachethan dei. Kopi apotsi itum Karbi atum emethang amen chibihai abang avedetlo? Klarbong, la nangtum kadokave aphansi nangpulo dei. Nang talo nangmen Klarbong pu an kejume tangdet le, kopi apotsi hala Facebook along Hakim Yongyang do ho kopi pilo ne nang dak kachibidun thap ra nang an lang. Lapen penang an atum do, ha amen achibidun ta methan amen, Papi pui, Tommy pui, lahai ke methan amen mati ko. Lahai ke chi-irdun thap nangne mo, lapen itum esopo esopi atum anta lason abang ke amen irdun thap nangne, lahai ke methan amen lo. Sir, Karbi pu kopi apotsi kachi-irlo, nangthan tha la. Karbi pu itum kachipudam ke keep burning pu, English lam pen keep burning pu hedi, mane kaita laso akar abang pakarver non pu aphansi Karbi pu itum kachibi, mane kachipudamlo. To choklo, pini abang ke la-an le itum ingtonkok nang, penap le chethan thu pame nang, dada mo nangtum ta choklo hem chedam. Penap abang nangcharli pameme le vang today, anta nangthan lo.